Dan juga alhamdulillah saya ucapkan jazakumullah khairan katsira kepada segenap para kaum ibu, kaum bapa yang alhamdulillah hadir di ini kesempatan yang mulia. Hadirnya kita pada hari ini tiada lain dan tiada bukan, ini adalah berkat iradat Allah, di mana Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kesempatan kepada kita untuk bisa hadir di tempat ilmu, di mana kita berkumpul di ini tempat pada hari ini. Mudah-mudahan Allah kumpulkan kita kembali di dalam surganya Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak semua yang hadir di ini hari, mudah-mudahan kesempatan kita hadir di ini tempat yang mulia. Mudah-mudahan kita sama-sama nanti akan bareng-bareng masuk surganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di bawah ridhanya Allah, di bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terkhusus kepada pimpinan daripada Yayasan Ar-Rafiyah dan juga segenap staf-staf pengajar, para asatid dan guru yang alhamdulillah sudah mencetuskan banyak alumni. Dan tadi saya berbincang di dalam, begitu banyak alumni dan ternyata alumninya bukan alumni yang masih muda, tetapi ini alumninya sudah metik-metik. Luar biasa, ini alumni Yayasan Al-Fahriyah, itu benar Arabiyah. Rek ngetes we orang dia sugan nyahuan apa ente gitu, ternyata paham semua. Berarti insya Allah yayasan ini adalah salah satu daripada sekolah pendidikan atau pesantren atau sekolahan yang dimana sudah dari tahun 50-an berdiri, dan alhamdulillah banyak sekali alumni-alumni yang dimana sudah dididik oleh yayasan ini. Kita punya sekolah yang insya Allah mudah-mudahan ini yayasan senantiasa terus menjadi pencetus-pencetus daripada orang-orang yang akan dicintai Allah dan Rasulnya, mencetuskan manusia-manusia hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang akan menjadi penerus estafet pejuang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para panitia, pelaksana dan penyelenggara daripada peringatan Maulid Nabi yang saya hormati dan yang saya cintai, segala bentuk perjuangan antum semua demi terselenggaranya ini acara peringatan Maulid Nabi pada hari ini. Insya Allah apapun yang sudah antum semua keluarkan, baik harta, tenaga, pikiran dan ilmu, sehingga alhamdulillah pada hari ini terlaksana dengan meriah acara peringatan Maulid Nabi. Senantiasa mudah-mudahan semua amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang saleh dan salehah. Amin ya rabbal alamin. Segala puji hanya bagi Allah Subhanahu wa taala, di mana di ini kesempatan ini adalah berkat iradat Allah, berkat nikmat, berkat taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Allah telah menggerakkan hati dan pikiran kita sehingga alhamdulillah dengan iradat Allah, dengan takdir dari Allah, dengan rahmatnya Allah yang sudah Allah berikan kepada kita pada hari ini, walaupun cuaca panas, ibu-ibu anu ngahihid kipas-kipas nak make kurut eta kardus. Ini menandakan cintanya kita kepada Rasulullah tidak luntur dengan lantaran adanya panas. Betul bu? Betul. Ibu-ibu panas apa ente? Lain panas deh, luar biasa, iya luar biasa. Tapi rasa panas ini tidak melunturkan semangat jihad kita, semangat juang kita, semangat cinta kita kepada siapa? Kepada kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rasa panas yang kita rasakan pada hari ini insya Allah kelak di alam mahsyar, yang dimana rasa panas yang akan Allah berikan kepada kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Nabi Muhammad, yang kita sadar bahwa kita hidup di dunia tidak bisa sepenuhnya mengikuti perjalanan Nabi Muhammad, tidak bisa beribadah seperti Nabi Muhammad, tidak begitu banyak amal yang kita lakukan dan kita persembahkan untuk Allah sebagai hamba Allah, yang dimana amal kita lebih banyak amal buruk dibanding amal saleh. Kita menyadari hal itu. Kita hidup di alam dunia ini begitu banyak dosa, tetapi mudah-mudahan ya Rabb, pada hari ini, pada siang ini, rasa panas yang kami rasakan berkumpulnya kami bersama orang tua kami, saudara kami, guru-guru kami di ini tempat dengan membuktikan kami cinta kepada kekasihmu, kami cinta kepada Rasulmu Muhammad bin Abdullah. Ya Rabb, mudah-mudahan rasa panas nanti di alam mahsyar sudah kita tebus di dunia ini pada hari ini. Amin. Mudah-mudahan Allah berikan kenikmatan kepada kita di alam mahsyar kelak. Amin ya rabbal. Salawat beriring salamnya semoga terlimpah tercurah kepada junjungan alam Nabiul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak panjang yang saya akan sampaikan karena ini waktu sudah menunjukkan jam 11 kurang 15 menit.
sedikit kabuntal daripada loba merojol, betul? Milih mana saeutik kabuntal apa loba merojol? Ibu-ibu diberi jomet berkat pakai bongsang. Ai loba dangeuna mah loba. Ngan pas dibawa ka imah merojol di tengah jalan. Sapa panjang jalan eta berkatna dobol. Merojol nyampe ka imah ka bawa apa henteu? Ka bawa tuh piragun teu. Ari bongsangna diinjing kurang. Betul. Ngan bongsang eta moal ngeunah di dahar, bener. Betul. Jadi yang terbawa oleh kita hanya apa? Hanya bongsangnya, tidak manfaat bongsang. Bongsang yang naon nang seukur 1.500 pulangan gope, bener. Panu dibutuhkan majerona isina, betul. Jometna eta. Begitupun kita loba merojol saeutik kabuntel, lebih baik loba kabuntel daripada saeutik. Jadi berarti ngajina kudu loba. Hak ya. Subhanallah, mudah-mudahan kita pulang dari ini tempat bisa mengamalkan ilmu yang sudah kita dapatkan dari guru-guru kita mempraktikkan dalam kehidupan kita, dan insya Allah kita menjadi hamba Allah yang beriman dan bertakwa kepada Allah dan Rasulnya. Amin ya Rabbal. Perjalanan Maulid Nabi dari tahun ke tahun kita sudah melaksanakan perjalanan Maulid Nabi. Dari tahun ke tahun kita selalu merayakan, memperingati daripada peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, bahwa saja amanat dari saya, jangan sampai peringatan Maulid Nabi dari tahun ke tahun hanya kita jadikan acara seremonial saja. Kita harus bisa mengambil hikmah dari apa yang sudah kita jalani, dari apa yang sudah kita laksanakan, dari apa yang sudah kita rayakan pada hari ini. Apa itu? Perjalanan Maulid Nabi yang setiap tahun kita laksanakan, terkhusus pada hari ini kita menggelarnya, bahwasanya kita harus mencontoh Nabi Muhammad SAW. Jadikan Nabi Muhammad sebagai suri tauladan kita, sebagai contoh kita di dalam berbagai aspek kehidupan. Dari semua aspek kehidupan kita harus menjadikan contoh Nabi Muhammad sebagai figur kita. Beb, bagaimana Nabi Muhammad mencontoh dalam semua berbagai aspek? Dalam aspek apa aja, Beb? Aspek kehidupan dalam bermasyarakat, dalam berbangsa dan bernegara, dalam berumah tangga, dalam kehidupan sehari-hari kita contoh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena beliau adalah khairul ummah. Beliau adalah sebaik-baiknya umat. Beliau adalah khairun nas, sebaik-baiknya manusia. Beliau adalah khairul anbiya wal mursalin. Beliau adalah sebaik-baiknya para nabi dan para rasul. Kalian tahu, kita semua tahu, tidak ada nabi dan rasul yang dimana bisa membuka pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada nabi yang dan rasul yang diberikan hak prerogatif yang begitu banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada nabi dan rasul yang diberikan kunci untuk bisa membukakan pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada nabi dan rasul yang dimana umatnya ketika mereka melakukan banyaknya dosa, tetapi Allah tidak menurunkan azab, tidak menurunkan siksa, tidak menurunkan balai, tidak menurunkan daripada bencana. Siapa? Karena Nabi Muhammad SAW, umat Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad SAW sebagai kekasihnya Allah, beliau adalah Nabi kita dari Allah. Amin. Nabi Muhammad SAW memberikan contoh kepada kita dalam berbagai aspek kehidupan. Jadikan Nabi Muhammad sebagai contoh kita. Beb, bagaimana kalau kita mencontoh di dalam berbangsa dan bernegara? Kalau melihat Nabi Muhammad, apakah Nabi Muhammad politikus? Apakah Nabi Muhammad sebagai pejabat tertinggi di dunia yang tidak bisa mengalahkan? Walaupun kita punya jabatan presiden, Nabi Muhammad melebihi daripada presiden. Betul? Betul. Nabi Muhammad SAW adalah pemimpin tertinggi di dunia sampai akhirat. Dunia dan akhirat, alam zahir, alam dunia ataupun alam roh ataupun alam gaib, itu adalah pemimpinnya Nabi Yuna Muhammad SAW. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menciptakan roh manusia, menciptakan langit dan bumi, menciptakan sorga dan neraka, itu berkat karena adanya Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad adalah segala-galanya. Nabi Muhammad adalah contoh kita untuk bisa kita meraih ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad adalah sebagai kekasihnya Allah yang memberikan contoh bagaimana cara kita beribadah untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbul Alamin, sebagai Tuhan alam semesta yang menciptakan kita semua, yang menjadi sang Khalik, yang menjadi sang pencipta alam semesta. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah beliau nabi kita, pemimpin kita dunia sampai akhirat. Nabi Muhammad SAW memberikan contoh kepada kita bagaimana caranya kita bisa melakukan daripada menjadi seorang pemimpin yang baik, sebagaimana contohnya Nabi Muhammad SAW. Lihat Nabi Muhammad, ketika Nabi Muhammad menjadi seorang pejabat, Nabi Muhammad menjadi seorang pemimpin, tidak pernah beliau memikirkan diri dan keluarganya, saudara. Ini pemimpin yang baik, beda dengan kita, betul?
Beda dengan kita. Kadang-kadang banyak pemimpin, tapi alhamdulillah saya tadi berbincang dengan Bapak Kepala Desa. Beliau 3 tahun, beliau 3 periode. 3 periode menjabat jadi Kepala Desa Ciomas ya. Alhamdulillah, berarti beliau menunjukkan bahwa beliau mempunyai keimanan kepada Allah, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun beliau belum 100% menjadi contoh, menjadikan contoh Nabi Muhammad sebagai contoh beliau dan melakukan apa yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad, tapi alhamdulillah Bapak Kepala Desa Ciomas yang tadi memberikan sambutan dan beliau masih ada di tengah-tengah kita pada hari ini, beliau sudah bisa mengambil daripada contoh Rasulullah SAW menjadi seorang pemimpin. Mual mungkin anjena menjabat 3 periode, saudara, betul. Hampir 13 tahun beliau menjabat di wilayah sini, menjadi kepala desa di sini. Beliau dapat lagi. Kalau masyarakat tidak percaya sama beliau, betul. Makanya wajar beliau bilang tadi, saya mah bapak apa namanya gendut bari, naon kara tadi teh. Bahasa nate Erlangga apa naon kara? Hah? Gojali gendut bari. Oh gitu gojalinya. Golongan jalma lingkuh lamun cek Habib lain gojali. Naon pendekar, pendek bari kekar. Mudah-mudahan Pak Lurah panjang umur, amin. Pak RW na sehat, amin. Ya Robbal. Pak RW, Pak Lurah sok pakai pendekar we Pak RW mah. Pak Lurah mah pendekar lain gojali deui. Naon? Pendek dan kekar. Wih, gagah pokoknya mah hebat. Bu Lurah na aya Bu Lurah. Oh tak aya Bu Lurah nuju di bumi, nuju mempersiapkan makanan buat Bapak Lurah. Karena Bapak Lurah sampai detik ini beliau masih menunggu prasmanan, katanya belum makan. Makanya Ibu Lurah tadi dikontak. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Pak Lurah panjang umur, amin. Lihat, Rasulullah menjadi seorang pemimpin tidak pernah berpikir kalau dirinya pengen bagaimana caranya saya senang dengan keluarga. Tidak, saudara. Bahkan meninggalnya beliau tidak menyisakan harta sedikit pun. Bahkan beliau berpikir kalau seandainya, kata beliau, lau kana li mislu uhudad dhahaban la sarani ayyamuru alayya salasu layalin wa indi minhu syai' la syai' arsuluhu lidaini. Kalau seandainya wahai para sahabat, aku menjadi seorang pemimpin, aku menjadi seorang pemimpin di antara kalian. Kalau seandainya jabatan yang Allah berikan, kepercayaan yang kalian berikan kepada aku, seandainya itu semua aku jadikan untuk kepentinganku, untuk kepentingan keinginanku, untuk kepentingan duniaku, untuk keinginan daripada nafsu syahwatku, yaitu mencari harta kekayaan, mencari jabatan. Itu semua kalau seandainya aku itu semua menginginkannya, aku tinggal maunya, tetapi aku tidak mau. Bahkan kalau kalian pengen tahu wahai para sahabat, kalau seandainya aku mempunyai gunung emas sebesar gunung Uhud, maka emas itu tidak akan pernah aku timbun, emas itu tidak akan pernah aku taruh di rumah, melainkan ketika aku mempunyai gunung Uhud menjadi emas sebesar gunung Uhud, emas tersebut akan aku habiskan, emas tersebut walaupun sebesar gunung Uhud sampai 3 hari 3 malam akan aku habiskan, tidak akan aku sisakan. Cuman aku sisakan sedikit. Untuk apa ya Rasulullah engkau menyisakan emas tersebut? Engkau kan tidak membutuhkan dunia. Untuk apa engkau menyisakannya? Karena aku membutuhkan emas sedikit tersebut untuk aku sisakan untuk kepentinganku, yaitu membayar hutang-hutangku. Lah, hari Nabi Muhammad bukan hutang gitu, Beb. Nabi Muhammad punya hutang, tapi hutangnya beda dengan kita. Hari hutang orang yang naon? Ngiridit baju. Kanyahoan pantesan ti tadi aing teh kikiricitan wae. Padahal mah baju ieu ungu-ungu teh can lalunas ya aing nyaho ya. Tiap tahun ganti baju, betul. Tiap tahun ganti baju. Oh, tahun sekarang ungu, tahun depan merah, tahun depan lagi oren, tahun depan lagi hijau, tinggi wingki, dipsi, lala. Oh. Allahu Akbar. Pantesan tadi asal ngageber ngiridit ieu mah orang dia mah ya Allah. Leung enggak geus lunas mah, mun can lunasan teu nya karunya bandarna. Ya Allah ya Karim, beda hutang orang mah batur tetangga meuli motor, urang Pak meuli motor lain nang meuli padahal nang ngiridit, betul. Batur meuli kulkas, urang miluan ngahutang gul. Aya Bang Emok miluan deh Emok. Goblok ngaji lo jebet amit mudah-mudahan orang dia mah selamat di Bang Emok, amin. Daripada kudu nginjem ke Bang Emok mendingan nginjem ke Pak Lurah tuh. Nginjem ke Pak Lurah mah insyaallah manfaat barokah. Nginjem ke Bang Emok mah neraka, dosa, doraka, moal manfaat. Bib ulah keras-keras lagi masa bodoh. Bib dosa.
Doraka Habib, doraka. Pan abdi butuh, pan cek Habib dia, lamun butuh mah ka palurah. Beb, kumaha lamun palurah nanti mereng ngijem, lamun palurah tahu apa mereng ngijem, tuh ke Pak RW. Ulah ngelihat Pak RW-nya sudah tua seperti itu. Ibu-ibu belum tahu, barusan beliau datang. Maaf saya terlambat. Kenapa palurah saya terlambat? Karena manehna nu nanya, manehna nu ngajawab. Si aing teh meuni pamer Pak RW mah. Pak RW bilang barusan datang, langsung beliau bilang, maaf saya datang terlambat. Ini saya sudah 3 panggung. Tuh, pertanda 3 panggung berarti amplop oge 3. Aing macan hiji-hiji acan, ayeuna oge di dieu karak mulai bari can dibere di amplop oge aing mah. Pak RW mah geus 3 panggung tuh, luar biasa. Bukan karena keinginannya menginginkan sesuatu tentang dunia ini, bukan saudara. Nabi Muhammad punya hutang beda dengan kita. Berhutangnya Nabi Muhammad itu karena sesuatu hal untuk membantu meringankan beban daripada orang lain. Salah satu kisah yang dikisahkan oleh Waraqah bin Nawfal. Apa yang dikisahkan oleh Waraqah bin Nawfal? Ketika beliau memenangkan perang, di mana ketika umat muslim memenangkan perang, di situ ada yang namanya harta rampasan, disebut harta ghanimah. Harta ghanimah tersebut adalah disebutnya adalah harta rampasan. Harta ghanimah adalah harta rampasan. Ketika ada harta rampasan perang, kemudian itu dibagi-bagikan kepada kaum muslim yang menang. Kemudian ada jatah, ini jenderal, ini komandan batalion, ini presidennya, ini tentaranya. Itu dibagi-bagikan sesuai jatahnya. Orang lain ketika mendapatkan harta rampasan ghanimah tersebut, mereka semua pulang ke rumah dan membagikan dan memberikan kepada anak dan istrinya. Tapi Nabi kita Muhammad SAW bukan berangkat ke rumah. Kemana? Nabi Muhammad berangkat ke pasar. Untuk apa? Apakah Nabi Muhammad untuk membeli sesuatu? Bukan. Di pasar beliau menggelarkan sorban. Harta ghanimah tersebut ditaruh di atas sorban. Ketika ada pengemis, ketika ada pemungut, ketika ada peminta-peminta, mereka semua menghampiri Nabi. Nabi Muhammad berikan. Nabi Muhammad berikan. Ada satu kisah ketika Nabi Muhammad sudah kehabisan harta rampasan perangnya, ada seorang nenek-nenek tua renta di mana beliau datang terlambat, datang menghampiri Nabi. Apa yang dikatakan oleh nenek-nenek tersebut? Ya Rasulullah, aku belum kebagian ngaranan ini culamitnya ini masuk culamit pan kadang-kadang gitunya. Manehna mah geus pugu beunu dibagikeun deui geus eueuh, geus pugu geus beak ngan menta neangan titah neangan ka Rasul. Kurang ajar tan ini. Tapi akhirnya kumaha ya Rasulullah, abdi can kabagian kumaha? Batur mah geus kabagian, abdi can kabagian. Ya Rasulullah, atuh kumaha jatah abdi naon? Cek Rasulullah, entos ayeuna mah berhubung. Tos teu aya naon deui nu ku abdi bikeun, aya sorban piraku dibikeun sorban kan ini, pan ini bulain hayang butuh sorban. Bener, abdi mah hayang butuhna kadaharan. Akhirna cek Rasulullah, mangga tuh ka warung itu, nyandak naon bae kebutuhan ini, bejakeun Muhammad anu bakalan mayarna. Jadi Nabi Muhammad mah ngabelaan boga hutang teh ngabelaan kabutuhan beda eudeng urang mah tong boroning teu boga duit, ngabelaan kebutuhan batur cacak boga duit oge pura-pura teu boga duit. Betul. Cuk, nginjem atuh 100.000 yang naon? Ih anak urang arek mayaran bulanan sakola. Ih penting pisan geus kaliwat 2 bulan. Bari ceurik, bari mewek. Eta jelema bari boga nyebutkeun naon? Duh hapunten kaleresan dina danget ayeuna teh abdi teh seueur pisan pangeluaran teh. Padahal tangkurakna karak beres kajual imah. Boga duit miliaran, betul. Tapi bilangnya tidak ada. Ini saudaraku muslimin rahimakumullah. Kita dengan Rasulullah berbeda. Mudah-mudahan Bapak Kepala Desa, Bapak RT, Bapak RW, dan semua pemimpin kita yang sebentar lagi kita akan pesta demokrasi rakyat. Bentar lagi kita akan memilih pemimpin. Pemilihan pilkada, pemilihan kepala daerah, dan juga pemilihan presiden. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah jadikan kepemimpinan di Indonesia ini seorang pemimpin yang amanah dan adil. Amin. Seorang pemimpin yang sayang akan agama Islam. Amin ya Rabbal Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, mencontoh Nabi di dalam aspek berbangsa dan bernegara. Beb, bagaimana mencontoh Nabi untuk kehidupan kita sehari-hari, Beb? Untuk kehidupan sehari-hari, lihat Nabi Muhammad tidak pernah dia selalu tersenyum, beliau selalu tersenyum, tidak pernah dia jembrut kepada tetangga, kepada saudara-saudaranya. Beliau selalu tersenyum, seri kemana wae. Makanya sampai-sampai dikatakan bahwa at-tabassamu warasatul anbiya. Ada sebuah hadis, ada sebuah kisah, ada sebuah riwayat mengatakan bahwasanya at-tabassamu warasatul anbiya. Kita tersenyum itu adalah mewarisi daripada ciri-ciri para nabi. Pewaris para nabi sebelumnya dia selalu tersenyum. Lain seri, beda lamun senyum jeung seri. Ya, senyum jeung seri beda. Lamun orang senyum selalu, boga duit senyum, teu boga duit sen. Aya masalah senyum, eueuh masalah senyum. Yang penting aya lawanna. Lamun eueuh lawanna mah ulah senyum-senyum sendirian. Lamun eueuh lawanna mah berarti
aya eta. Yang penting aya lawana pokokna mah eta. Aya lawana. Lamun eueuh lawana sing sadajan bari senyum eta mah waris para nabi. Kalau tidak ada lawana eta mah lain waris para nabi, tapi jelema geblek. Subhanallah saudara. Lihat Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan sehari-hari. Beb, bagaimana? Singkat saja. Beb, bagaimana kalau kita mencontoh Nabi Muhammad di dalam kita berumah tangga? Lihat Nabi Muhammad SAW di dalam berumah tangga bersama Sayyidah Khadijah, bersama istri-istrinya, bersama Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Rasulullah SAW selalu melakukan hal yang terbaik untuk istrinya. Ketika Rasulullah mengatakan bahwa wahai Khadijah, sesungguhnya apa yang engkau butuhkan aku tidak memenuhi kebutuhan itu, melainkan apa yang engkau punya aku habiskan semuanya untuk dakwah. Jadi maksudnya on, Rasulullah menyadarkan sadar diri ke Siti Khadijah, wahai Khadijah, kuring mah teu boga naon, nu aya oge harta maneh be aku kuring dipake jang nyebarkeun agama Allah, dipake dakwah jang syiar agama Allah. Kenapa kok bisa begitu? Siti Khadijah adalah perempuan yang sangat luar biasa. Cintanya beliau kepada Rasulullah tidak bisa dibayangkan oleh pemikiran kita. Cintanya beliau kepada suaminya, kepada nabinya, kepada kekasih Allah, kepada Rasulullah itu sangat luar biasa. Sehingga apa? Harta kekayaan Siti Khadijah relakan dipakai untuk Nabi Muhammad SAW, dipakai untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Siti Khadijah adalah saudagar kaya, perempuan yang begitu kaya dan kekayaannya habis dipakai oleh Nabi Muhammad SAW untuk apa? Syiar agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai ketika Siti Khadijah habis hartanya, apa yang dikatakan oleh Siti Khadijah? Ya Rasulullah, demi Allah, kalau seandainya hartaku habis, aku tidak akan pernah sakit hati, aku tidak akan pernah menyesalinya. Bahkan kalau seandainya ya Rasulullah, ketika nanti aku mati, kemudian aku membusuk, dagingku membusuk, tulang benulangku tinggal tersisa tulang benulangku. Kalau seandainya engkau butuh tulang benulangku dan engkau tukarkan dengan dinar dan engkau pakai dinar tersebut untuk dakwah di jalan Allah, demi Allah aku ridho tulang benulangku dipakai olehmu untuk dakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat apa tidak? Iya geus maot oge kajeun cenah dipakai tulang benulangna ajang syiar agama Allah. Mun urang kitu ge salaki alusnya. Boro-boro salaki rek kitu. Bapana kamari aya Pak RT ka dieu jeung kepala desa cenah. Kepala desa tahun hareup teh berencana kamari di tempat acara yayasan Arifayah Arapiyah aing poho wae teh gara-gara geus beurang candaang aing teh babeulit huntu jeung letah teh babeulit tah ibu-ibu oge kitu makana ulah nahan lapar bunya ngaji nah ulah lila teuing lapar. Jadi gimana Beb? Iya tahun depan mau mengadakan acara di gedung, bahkan beliau juga nyiapkan naon? Nyiapkeun karpetna. Or ari parasmanana jeung amplop mubalikna siapkeun we kesorangan cepat lurah. Tah urang teh kudu gotong royong, kudu kompak. Palurah sudah menyiapkan fasilitasnya dan lain sebagainya, sudah menyiapkan juga mubalik. Saha mubalik nu kamari teh anu diundang ke di Yayasan Arifayah teh eta anu gondrong ngan ai engke mah cenah engke mah eta teh cenah arek di amplopna oge eta cenah gitu. Ah gitu. Oh siap cek palurah teh. Tak ai urang kumaha? Tak urang hayu siap-siap. Kumaha? Lamun ayeuna dipenta 200.000 ewang. 200.000 ewang. Bangkat ka imah. Geus mangkat ka imah teh haram jada aing dipenta 200.000, Pak. Emang yang naon yang muludan cenah kudu dicicilna engke cenah naon bulan Rajab, awal bulan Rajab cenah dicicil cenah. Oh eta mah dipenta datang bulan pertama bulan mungah alias bulan roah beh dianggalna kene jang jauh kene atuh engke jauh kene geus kitu Ramadan boro-boro jang mayar ieu budak oge can kabreuli baju anyar engke we geus beres bulan Ramadan bulan Sawal datang kitu kene wae lila kene Sawal Hafid Haji Muharram nyampe di bulan Muharram engke geus tanggal 1 mulud pan biasa lagi di akhir silih mulud kan ngayakeunana geus kitu teh di awal mulud kalah teu datang di tiangan ka imahna kalanyum orang mana nu kitu? Kan itu orang di omah insya Allah sarolehah amin.
pan beda istri soleha mah tuh walaupun kapanasan walaupun urang ayeuna di dieu ti tadi di awal jam 7 di dieu nepin ka ayeuna geus setengah 12 di dieu panasna luar biasa urang JR di dieu diuk di dieu teh capek lelah muka-muka lesu tapi kalau orang-orang yang soleh dan solehah terpancarkan cahaya aura daripada sir dari Allah Subhanahu wa taala terpancar aura-aura surgana Allah Subhanahu wa taala satu itu yang kedua pan beda ciri wanita yang solehah mah bu aya cirina awewe anu solehah mah kahiji lamun make tiung ge rarapi cirina eta wanita anu solehah pan ainu lain solehah mah anu misalkeun make tiungna teh lamun keur pangajian hungkul pan ka ciri ciungna teh sok nyengsol oh dibenerkeun ku sia jadi aing kanyahoan gitu nu kadua cirina awewe solehah mah lamun diuk osok emok awewe mah diukna kudu emok lamun lalaki kudu si kunaon logika bu lamun lalaki diukna emok nyeri ngaganyel goblok komo lila teuing mah bahaya awewe lamun diukna sila bahaya besi huhuitan coba bayangkeun lamun asup angin kumaha saha nu tanggung jawabna makanya lamun awewe ulah osok sila bahaya huit asup angin bahaya eta saha nu rek tanggung jawab nih amit-amit aing mah subhanallah mudah-mudahan sadayana urang memenang kabarokahan di Allah amin ya rabbal hadirin kaum muslimin rahimakumullah inilah mencontoh Nabi Muhammad di dalam berbagai aspek makanya mudah-mudahan dalam peringatan Maulid Nabi insyaallah kita mendapatkan keberkahan dan kita harus mengambil hikmah dalam peringatan Maulid Nabi apa menjadikan Rasulullah suri tauladan kita dalam kehidupan kita insyaallah Maulid Nabi dilahirkan Nabi lahir beda dengan kelahiran kita bu kita mah lahir urang ya ngalahirkan budak luar biasa perjuangan Nabi Muhammad beda dengan kita bahkan sebelum proses kelahirannya Nabi Muhammad SAW pun beliau ketika hamil di dalam kandungan ibunya Siti Aminah tidak pernah merasakan bahwa beratnya beban di dalam mengandung daripada anak tersebut Nabi Muhammad ketika di dalam kandungan ibunya Siti Aminah tidak terlihat seperti orang hamil ai urang mah hiji nyiram kakarak nyiram nah hungkul ge geus ngariweuhkeun salaki bener henteu sabulan 2 bulan 3 bulan geus mulai ngajenol 4 bulan 7 bulan leuwih ngajenol deui wae kajenting awewena awalan nikah gulis bahenol demplon blam-blam awakna lengking jangkis ku sekitar Spanyol alus pokona mah hamil we ih aing mah teu puguh ningali awewe hamil teh sok hayo kajenting demplon kumaha hamil we ditinggali tigigir lengkingna okos huruf D diharap okos huruf B giran sare rek nangkuban hese ngaganjel meureunana ngabaguhay coba geus teu puguh ditinggalian urang makana dina keur hamil wajar cek aya dina riwayat lamun keur hamil ibu-ibu kudu ngalobakeun maca sholawat jeung maca Al-Qur'an kunaon lain saukur alus ajang anak urang ajang janin urang halus jang pemikiran urang jeung hate urang maksudna kumaha urang pan sok ngadengena halus ajang budak urang mun urang maca sholawat budak oge miluan maca sholawat mun urang maca Al-Qur'an budak oge miluan maca Al-Qur'an lamun urang osok nyanyi sahrulkan budak oge sok nyanyi sahrulkan jadi alus jang budak eta teh lamun urang maca sholawat jeung maca Al-Qur'an urang mah nyaho saukur sakitu hungkul padahal di samping itu ada yang lebih bermanfaat apa alus pikeun hate jeung pikiran urang hate urang jadi nyaman pikiran urang teu ngaran cabang sebab kunaon salaki urang henteu selingkuh pandina keur waktu eta teh lalaki teh dimulai digoda puber mereka datangnya itu ketika perempuan sedang hamil ku Habib di bejaan lamun awewe keur hamil lalaki kadang-kadang timbul puber-puberna deui aya Habib make nyaho aya kahiji aing maca tina hadisna tina riwayatna nu kadua aing ngalaman ngaku we aing mah daripada lain salaki ibu ge sarua eta tina dalilnya semua akan merasakan lalaki puber kadang-kadang lalaki salingkuh dina keur waktu
satu lolobana kumaha beb ning aya salaki abdi mati awalan nikah nepi ku anji kieu ngan salingkuh we eta mah haram jadah meureun salakina. Ibu bener dina keur waktu eta masa-masa rentan awewe istri perempuan hamil, laki-laki terkadang digoda oleh perempuan yang lain, dia lebih tergoda oleh perempuan lain daripada istrinya. Bagaimana tidak tergoda oleh perempuan yang lain dibanding istrinya? Perempuan lain begitu kinclong alus banget na oge alus kinclong pas ningali ngaredet ka pamajikan, wow kokoloteun sing teremplok. Subhanallah. Nah itu saudara bener nggak? Digodana lalaki eker lolobana eker istri hamil. Makana dianjurkan ku para ulama awewe maca Al-Quran jeung maca sholat. Agar apa? Ketika dalam hamil tersebut kita diberikan ketenangan pikiran, ketenangan hati. Nu tadi teh lamun urang pikiran jeung teu hate teu tenang, riweuh. Nu aya riweuh bong bengbrang nungtungna mah rumah tangga hancur. Tapi orang diberi ketenangan hati dan pikiran kita. Sehingga apa? Suami kita mau melakukan hal apapun, maka akan Allah lindungi kita, akan Allah lindungi suami kita. Ketika dia mau mengkhianati cinta yang sudah kita bina, cinta yang sudah ikrarkan di atas meja kuning, di depan penghulu dan saksi serta wali, ijab kabul karena dikhianati kumanehna dengan perselingkuhan, dengan kita membaca solawat dan Al-Quran, maka insya Allah suami kita akan diberikan hatinya itu muqallibal qulub sabbit qalbahu. Wahai Allah yang zat maha membolak-balikan hati, keberkahan Al-Quran, keberkahan solawat, maka dia akan dibalikan hatinya untuk selalu mencintai daripada istrinya. Alhamdulillah. Lobakeun solawat, lobakeun Al-Quran, insya Allah suami kita akan cinta kepada kita dunia sampai akhirat. Amin ya Rabbal alamin. Beda orang mah. Rasulullah ketika hamil Siti Aminah umuran kerma beliau ngidam teu hayangan ngadahar rujak eueuh. Pan orang dia mah hayang rujak hayang segala macam bener teu. Keur nyiram hayangna teh naon bae nu di luar talar. Bib ari pamajikan Habib kitu teu sarua. Komo leuwih parah pamajikan Kiai jeung Habib bah. Ngagodana luar biasa. Aya satu kisah waktu saya punya anak yang ke-1 sampai sekarang yang ke-6. Sama eta. Hor ayah Habib ayah Sugante aturan mah tadi nama cek ibu-ibu teh abdi teh gaduh incu bib arek dikenalkeun ka incu abdi atuh teu kunaon kenalkeun mah ayeuna oge teu kunaon ngan meureunana geus buntutan genep. Jadi ketika 1 sampai 6 ternyata sama perempuan mah. Ai Sugante keur awalan hungkul anjaran hamil, ternyata hamil kedua, katilu, keopat, kelima, kegenep sarua we. Keur hamil mah aya bahasa nyiram. Betul Bu? Nyiram jeung deui kahayangna teh sesuatu yang lumayan hese sih. Kadang-kadang gampang tapi tengah peuting. Pan pernah terjadi ini istri yang anak yang ke-6 ay Habib uing ngaos di mana ti Sadeng sareng abi cucum di ditu Ki Haji Yusuf Al-Hamidi di Leuwi Sadeng pulang ti ditu jam 2 nyampe rumah setengah 4 nyampe rumah eta pamajikan eueur ngidam cek manehna ayah apa aku pengen sesuatu deh eta emang kamu pengen apa kamu rindu ya sama aku enggak ayah mah enggak ayah mah suka gitu suka goda-goda mulu. Yang emangnya kamu mau apa? Kamu rindu ya sama aku? Enggak ya. Ayah mah pas ku Habib barek dicium, dicium ku salaki mah kajen Bu. Kajen pahala gede. Wade sakali nyium pipi awewe ya nya salaki nyium pipi awewe nyium pipi salaki pahalana ajar jahanam, ajar aswan. Ajar jahanam balurah. Pahalana ajar jahanam cenah. Kita mah pahalana ahlan wasalan fadhal Ustaz. Pahalana hajar aswad sakali nyium tarang pahalanya nyium ka Ka'bah. Beb kumaha lamun lain salaki jeung pamajikan, lamun lain salaki jeung pamajikan nyium pipi menang pahala teu mun misalkeun keur bobogohan manehna encan jadi mahram encan halal keur bobogohan kene kumaha Habib boleh tidak menang pahala apa teu? Boleh apa tidak? Ya boleh. Menang pahala apa henteu? Menang. Ngan meureun bedana lamun salaki jeung pamajikan nyium awewe pamajikana nyium salaki pipi sakali sarua kene nyium hajar
Hajar Aswad lamun can nikah mah eta teu meunang, tapi lamun digawean menang pahala. Pahalana naon? Sarua keneh sakali nyium jelema nu can haram, can mahram, pipi dicium ku awewe ka salaki anu can mahramna, sarua keneh pahalana 1000 pahala nyium bool embe. Nyium Hajar Aswad bool embe, eta mah terserah yang menang pahala 1000 kali nyium bool embe, nyium. Can halal pan eta mah. Ih amit-amit geuleuh aing mah. Tong baroning ku nyiumna ini ngali bool embe na oge. Komo bool hayam mah moal. Tiupe kurang bool hayam. Moal. Malah ngencengan goblok bool hayam teh. Amit-amit. Aya Habib make nyawa aing sok mencit hayam ngan sok iseng ditinggali heula. Ya hayam teh keur nogan apa henteu gitu. Tingali ku aing teh moal. Teu daek cicing eta bool hayam. Makana lamun jelema teu daek cicing bibirna sarua keneh jelema eta bool bibir bool aya bibir bool hayam aya jelema anu jelema anu sok loba bibirna sok ngomongkeun bah tah berarti eta ngaranna si bibir bool geus kitu we urang ngaji bool hayam ya balik ka imah ngaji naon Habib ngaji bool hayam emang kumaha ngaji bool hayam mual mun sia teu percaya cek Habib buktikeun cokot hayam tewak bolna tunggingkeun sok hayo mual amit-amit aing mah subhanallah ieu nepi ka mana ya balikeun deui kana tadi eta mah nu bieu bool hayam mah ngajina bool naon bool naon tadi Siti Aminah saudara ibunya Rasulullah lihat ketika hamil beliau 1 bulan 2 bulan 3 bulan nyiram teu karasa nyiram henteu ngabadegakeun salaki teu ngabadegakeun tatangga henteu ngabadegakeun keluarga tidak terlihat seperti halnya orang yang sedang hamil saudara kaum muslimin rahimakumullah. Sehingga apa? Beda dengan kita. Pemajikan Habib hayang naon? Hayang cecak pemajikan Habib. Ya, aku kan ngidam ya, aku pengen martabak naon wayah kieu 3:30 subuh. Neangan ka pasar Madang eueuh cek Habib eueuh martabak aya oge martabak haneut. Nu mana martabak haneut nu ieu cek aing teh. Heueuh atuh kayak gitu mah. Ngarti manehna. Ngus gitu next berikutnya pulang dari Cianjur Ciranjang kebenaran Habib ayah di itu Pasir Awitali pulang dari sana sekitar jam 3 pulang ke rumah nyampe jam 3 eta kukuh jatang jam 3 peuting ka imah ya aku nggak pengen sesuatu apa lagi cek aing haram jadah ya sama majikan dia ngan aing teu wani ngomong haram jadah ka pamajikan henteu cukup di hati saja. Kenapa saya tidak berani? Karena tidak ada yang berani melawan seorang perempuan. Betul Pak? Tong komending sia teh aing oge teu wani teh ka pamajikan mah Habib gagah gitu make teu wani gagah sote di luar panggung balik ka imah aing jadi ucing deui wae ka pamajikan mah kayo lalaki di dieu kajenting palurah pendekar pendek dan kekar aya di dieu Pak naon da aing pohode ngaranna eta kumisna ngajeler tuh kumisan ngajeler kos lele paeh gagah kajenting gagah awakna gede di dieu ditato tinggi-winggi tangkona balik ka imah jadi ucing gagah we dijibir ku pamajikan teu bisa ngalawan betul gagah di luar panggung Habib balik ka imah main jadi ucing sarua jeung Pak RT tenang teh ku yang dibelaan sia teh are kumaha urang teu sieun ku pamajikan Allah punya sifat yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy Allah bisa mengeluarkan bisa menjadikan sesuatu yang hidup dari yang mati. Kemudian Allah bisa mematikan sesuatu dari yang hidup. Awewe bisa. Sok hayo, paeh, cekalan seutik, wing. Hayo sia. Emang teu hebat eta awewe. Ngeus hirup. Plak. Paeh deui. Tuh. Awewe hebat makan aing sieun amit-amit daripada Habib bermusuhan jeung si eta hiji musuhan di jero imah hiji jeung si eta lebih baik aing boga musuh di luar 10 soalnya aku naon mun boga musuh orang Ciomas Habib boga musuh di dieu misalkan anu terasakeun ke Habib bermusuhan dengan Habib di sini satu orang saya bisa lari kemana ke Lewiliang aya kene dewe musuh 2 aing mangkat ke Bekasi di Bekasi aya deui musuh mangkat ke Tangerang di Tangerang aya kene dewe musuh mangkat aing ke Arab jadi TKW naon hesena bener gampang tapi boga musuh si eta di jero imah kajenting hiji ripuh Pak molor di gulung leungit wah ripuh arek daang hese wah riweuh arek dahar
Geus manehna ti heula ngawadang. Goblok dibeakeun sambal lagi jeung lauk. Kasangsara apa henteu coba hayo. Urang arek sare, manehna geus molor teh bari ngorok. Nungtung nama di luar, urang teh hiji jeung reungit sok sangsara lah. Arek ka kamar mandi tangkurakna geus ngedan di heula. Nungtung nama kababayan modal da calana urang teh. Sok ripuh pokoknya mah ulah ngamusuhan ka pamajikan mah. Perempuan itu bukan dimusuhi tapi disayangi, betul. Betul. Dan sekarang ini banyak sekali laki-laki yang dimana mereka ini selalu banyak menuntut. Lihat ke orang lain tuh, awewe di luaran mah glowing. Saya juga bisa. Siapa bilang? Walaupun saya sudah tua, walaupun saya tidak gaul, gaptek gitu loh. Kalau pengen glowing, saya juga bisa. Kayak mereka orang yang di sana. Cuman satu yang kamu nggak tahu apa, siamah titah aing glowing tapi nggak modalan henteu goblok. Lamun hayang glowing kudu make mo. Setuju bu? Sakali deui bengadengan salaki urang. Lamun urang hayang glowing kudu make ari modal teh intina duit. Moal mungkin urang geulis lamun teu make tina geulis oke jadi burik dari duit nya tina geulis jadi duit tina geulis oge teu make duit mah jadi burik komo meureun jalma burik awalna. Allahu Akbar. Jadi intina lamun salaki urang hayang ningali urang glowing kudu make mo. Lamun di modalan setuju bu? Emang kahayangna Subhanallah. Kembali lagi saudara kaum muslimin rahimakumullah. Akhirnya naon? Duh cek Habib teh imah pamajikan teh mending ngagoda. Ya, pokoknya kalau nggak ngobulin, pokoknya kata orang tua dulu, terkhusus kata orang tua ayah. Kalau orang legang hamil, lamun pengen sesuatu, terus tidak dikabulin, nantinya bayinya ngelai. Bahasa Indonesia nang ngelai namanya? Hah? Ngeler heuh eta. Pabelit aing jeung pamajikan namun ngomong bahasa Indonesia sok aya Sundaan gitu. Jadi perpaduan antara Sunda dengan Indonesia. Jadi ayah harus mengabulkannya. Kalau nggak mengabulkan nanti oroknya nanti ngelai ya. Oke nya. Namun orok ngelai bahaya ya jahnya. Terus gimana tuh maunya apa tuh sayang? Ya aku maunya ini cilok. Cek aing gampang bari murah. Ngan ieu jam 3 subuh. Kamanan yang cilok nah coba hayo. Aing pusing yang ini kan jam 3 subuh siap nggak mau tahu kan gitu nyawe namanya kau jonting sekolah tuh minah yang nyabok aing pada ngan aing dicabok aing di pamajikan aing berenang dicaboknya aing kesal ya akhirnya aku mah aduh iya ya yang tapi gimana aku harus kemana ya udah cari ke pasar nggak ada yang buka kalau sayuran banyak kalau cilok mah nanti yang nggak mau tahu ya udah deh penaing pinter untungnya aing pinter ya udah deh kamu gini aja sekarang kamu tidur nanti aku kasih cilok apa cilok masa depan dibere ku aing cilok masa depan ngagenyol we terus enak ya cuman rasanya beda sedikit apa rada ada asin-asinnya ngap eta mah saos cek aing ngan ngagenyol we terus geuning ngeunah meureunana aduh cilok masa depan luar biasa saudara kaum muslimin rahimakumullah. Akhirnya bagaimana? Akhirnya Rasulullah lahir ke alam dunia, lahirnya Rasulullah SAW lahir ke alam dunia syadidan syakiran hamidan ka'annahul badru bitamami. Nabi Muhammad SAW lahir ke alam dunia dalam keadaan bersujud, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, membaca tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala yang kemudian beliau di dalam sujud tersebut kemudian tanggah kepada Allah Subhanahu wa taala sambil mengucapkan Allahu akbar kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Nabi Muhammad lahir dalam keadaan sudah dikhitan. Nabi Muhammad lahir sudah dalam keadaan disifat. Nabi Muhammad lahir yang begitu luar biasa. Kelahiran Nabi Muhammad beda dengan kita. Kalau kita melahir tina palawangan awewe, kemudian leun aing kunaon kieu? Nyontokeun lah palawangan awewe. Tapi Nabi Muhammad tidak dari tempat kotor tersebut, saudara. Nabi Muhammad beda lahirna urang. Jeng lahirnya Nabi Muhammad. Lahirnya Nabi Muhammad bukan dari palawangan ibunya, tetapi dari bawah pusar, dari atas palawangan. Makanya sok aya geuningan cirina ta eta teh sasakalana baheula Nabi Muhammad didinya lahirna. Kumaha lamun awewe aya ngagenat tina hanapeun bujal luhureun palawangan sok ngagenat semu-semu hideung tah didinya lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah ditinggali ayeuna Bu engke atuh jeung pamajikan. Aya Habibnya ho pamajikan aing sok ditinggali ho ningeunana sarua berarti. Beb, aya dua eta teh aya dua Bu. Aya anu ngagenat semu hideung ka handap, lurus semu hideungna ta eta sasakalana bekas
kelahiran Nabi aya oge nu ngagenat tina hanapeun buja luhureun palawangan teh ngagenatna hideung putus-putus teh eta mah kulit kupret digarukan sia buduk meureun eta mah pamajikan urang Pak begitu lahir Nabi Muhammad SAW ke alam dunia akhirnya menjadi rahmatan lil alamin alhamdulillah. Berhubung waktu sudah setengah 12, para mubalik kita sudah datang. Insya Allah mudah-mudahan ini saja yang bisa saya sampaikan. Insya Allah next time lain waktu kita akan berjumpa kembali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita semua orang-orang yang dipandang oleh Allah dengan basornya Allah, diberikan kesehatan, panjang umur dan keberkahan, serta tidak kita pulang dari tempat ini melainkan Allah mengampuni dosa-dosa kita, mengampuni dosa-dosa keluarga orang tua kita, dan insya Allah mengampuni dosa guru-guru kita. Amin ya Rabbal alamin. Hada minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.